Saya Fuad Padek dan Rio Kaul. Rio Kaul mau klarifikasi, minta maaf untuk Bang Amir karena kami sudah ngambek duitnyo. Kami cuman ngambek duit itu untuk makan di Pondok Tince. Bukan. Hah? Kok gift uwong. Oh, kau untuk nge-gift ya aku? Iya. Untuk makan di Pondok Tince, makan pempek Pondok Tince. Uwong. Diam dulu, kena klarifikasi, kena marah wong tuo tu. Iya, begitu. Aku cuma untuk makan pempek, makan pindang di Pondok Tince nah. Iyo, kami biarpun kami tahu kalu aslinyo kami ngambek duit dio apo minjem duit dengan dio tu. Samo be peribahaso itu ji wong tu nunggu kucing betanduk. Dak mungkin terjadi, dak mungkin dipinjemnyo. Ah, sudahlah, yang penting kami minta maaf Bang Amir. Iyo. Biarpun kami cuma dalam mimpi kami minta maaf nian. Iyo. Cuma dalam mimpi kami tu ngambek duit kamu, dak ado aslinyo idak, dak berani. Cemas kan kau beduo ni, Dek? Dek, cemas kan kau? Lah ku kato kamu beduo ni easy, tau dak kamu? Pondok Tince, kenikmatannyo sampe tebawa mimpi. Cak itulah kiro-kiro.